zonke ibrother nazo ngoyena ukufitshane kakhulu. Amen. We greet the bishops, we greet Bathandekayo, the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and the teachers. Wonke umhlambi kaKristu, uKristu abazilobolela lona ngelelakhe igazi. Be greeted Bathandekayo. Amen. Jesus Christ. Amen. Omama, otata, obhuti, osisi, iSunday school egameni kaJesu Kristu. Amen. Singahlala phansi Bathandekayo. Amen. Sibulela kakhulu ku Boston. Tata, thank you so much. Siyabulela man. Undenza kube nkele njalo whenever I pray ndiba nkele. Praise God. Ndicinga wena nomama. Ukhomba Thixo wakwenze njani. Yini namadoda singakubona ucinga kunabantu amakhulu manje yaqonda senziba ezindawo zinabantu bazo prophet uyayiqonda uvele ubenkele ungayazi bakwenzeka ntoni. So we don't take this opportunity for granted. We bless the Lord that siyabulela man. Asiyazi ntoni engakuthi kwakubonisa yona. Hallelujah. Amen. Later yara nifanye iphathi le. Ndiphatha later yara inkulu yoyikisa le. Kuba ngathi unento ezikhulu ezilapha, kunto ezikhulu ezilapha. Khale diary le. Ndathi xa ndiwona umcimbi. Ndaqonda masijonge phaa kuvimba uba uThixo uthule sithandaza nje. uThixo usivezela ntoni. Amen. Into yokuba ndiphathe le diary it is because andifuna uvutha. Amen. That's the thing behind ukuza kwami nale diary kuba ndingavuthi special kwinkonzo loluhlobo yi-raising uba ndiphathe le diary. Bana ndibonela lami ndanaleyayo imiyalezo ngokuleyayo imiyalezo ubuyazi singede ngaphatha le diary noko yothuka nawe man. Amen. With a special greetings ndichatile ndido ndichathileyo enabantwana. Hallelujah. Ndinabantwana ababini uThixo wandibabala ngabo. Ifirstborn yami na 18 noko nawe unocinga nje ukuhleli phansi. Noko le jongo walicinga walithile. Umfazi wami ke muhle kakhulu. Andilibali lona. Thixo 12 for 11 years nalapha Thixo. Ndiyamthanda kakhulu. Amen. Can you celebrate my wife? The prophet. Hallelujah. Egameni kaJesu Kristu. Amen. Utata ngexesha ke wam-ordina as a prophet. Ndi-safe kakhulu phaa endlini lamkhonzi. Nakwiseba yazi kwiikona zonke ndi-safe kakhulu lamkhonzi. Sisho nakwimali ndi-safe. Sisho ndi-safe. Ubona ezinye izinto siyazize-excitement. Come. Did I? Usayithethile ubusawutheni ndidambe ngekathethile. Athi hayi kanusi. Ngoba sento ezithile. Ndimosha ngoyithetha uba ndidabe sendithethi yo hayi ke wena. Uyanyanzeleka ukuba ndiyitransfere noba. My God. Ngothuka xa ndithetha kanti ndenzela uba noko ndisenza siskill nje soba ndizame. Hallelujah. Into lapha inzima sonza uba nawe ukhulule manje kwenza uba noko ungalindeli nawe sishiba nawe umntana lo ulindele ntoni. Hallelujah. Lord to the Most High. Kuba ke kuyile nkonzo esinayo prophet ndithandazile kuThixo ndimcela uba singathetha sithini kwabakhonzi and what should we expect silibandla and what they should expect also from ibandla. Amen. Okay, what you just like it wathi umsebenzi mningi ne umsebenzi mningi because uThixo akayenza into
kungekho sizathu sayo. Amen. Ngenxa yokunitsho komsebenzi and wafumaniseka ukuba i-laborers zifew. Amen. I-laborers zifew. So before I give any charge, I want us to siyazi nobantu nabo bayazi ukuba bagena kwi-labor abantu kumsebenzi. Amen. I-gift apha isebenzi, kusebenza umsebenzi. Omaliphinde i-gift ayisebenzi, kusebenza umsebenzi. Kangathi ufuna pha bishop abefundisi, kangathi ufuna abashumayeli. He sought for laborers. Xa sinxibe ngolu hlobo ayikho ukuba silungiselelana indawo. Lakhe natsho komnye umfana apha emsebenzini uyincokola into ezijoke uthi mani ikhona yazi le service ndiyakuyo cha zawuthela nomfundisi mani, umfundisi njani bule ngela thambo lakhe mani ukwazi ba noko ndihlale endaweni ya indawo elungileyo, indawo yenceko. Ndaqonda uba akayazi what is behind and tap okanye ngele plastic. So the Lord is looking for laborers, not people that will be comfortable with positions ababekwe kuzo. Abanye ngathi basikorile. Abanye iba ngathi ubanika ilicense oba bakushiye babahambe. Now that I'm ordained, and then aphume ngokungathi uyokwenza umsebenzi omthuma wona. Many bayenzile yozihlukile amabandla abantu because of lenkonzo zakwenzeka. Athungisa umuntu lesakhona ndodala man. No man of God. Uqobela wena mhlawumbe lemise branch wa mhlawumbe umbekele. Uthi xa uphila ufika akusekho word and udibana noba no ZJ. Ingathi xa usukuba ubamisela abazalwane ingathi uyabagxotha uyabakhupha. Ndisakhula ke ezi zinto zazindibalekise emabandleni. Uyabo? Athi umfundisi wobandla xa endiva ndibeka. Aqonde yabona ba discourage alikhwetha athi how many men of God yazi into kaThixo. uThixo manje uyabeke phezu kwakho baqala ngelahlobo uThixo uyabeke phezu kwakho kakhulu. Kanti ba uThixo ezibabe ngithandaza manje ungibonisa wena manje ungumfundisi anikabi ngumfundisi umhlala agqibelisa kulocawa. Yabo. So ziningi izinto ezenzekayo when it comes to lenkonzo. But I want to emphasize kwi-labor yazi ba umsebenzi. Uthi uPaul xa ethetha ku-chapter I think it's First Timothy chapter number 3 verses number 1 pa. It whosoever desires an office of a bishop okanye mhlawumbe izawuthi enye elder, office of elder. Yabo? Ithi pa udesire akathi sihlalo. Can you read that verse of scripture? Let me check it now. Ndizawufunda kwenza abantu bene discipline, yabo? Ndizibanika kumoya. Yabo? Umoya unemikhala. So that is why the pattern and the elements about concoction about and bene discipline. Amen. This is about AMP. The saying is true and irrefutable. If any man eagerly seeks the office of bishop, superintendent, overseer,
he desire an excellent task izothi kwi-bracket pha work umsebenzi work yabo uthi awu desire isihlalo esihle okanye position ethile enhle but you desire a work umthwalo lo zonke abazalwane umthwalo noma mhlawumbe ungakhange uyibambe la ndiyazi banga umsebenzi lo ungena ku ngumsebenzi lake ndakhubeka ngikhutikiswa phaya ethubeni inkosikazi liqalithanda zayo pha ngo-12 abantu balele ndibe nomsindo and then ndathi mamele umpostoli uArome wathi abantu basolisalela abafazi kodwa umuntu uyilibele ba uyipriest endlini noba la mfazi angalala phaya endlini aqondile lo ufuna ungathi ungibonile loba bendincitheka like sekuba ngicela serious man kodwa uthi ufinish ngathi ingathi akanathixo unkosikazi you get it yeah I used to feel that way and then what that what man ungumpriest wale family nguwe umpriest webe kumeba uqinisekisa isecurity nesafety yendlu yakho ezumuntu obetiweyo uyiphela priest abanguwe bekumekuthandaza lenkosi right mayilale abantwana babalala wena nomuntu angalala apha nguwe we labor ubani uthele beno nixelela apho khona ngalali lo mama ufumanise ba lo mama ukukhatha mdingela tata kabikho lo mama uyamdinga lo tata kabikho ingxaki wa understand ukuba singena emsebenzini whosoever desire ubu-overseer or bishop or any position yaba udesire umsebenzi lo udesire umsebenzi umthwalo lo if I were you I would pray for a heart of a servant. I want to lay that burden so shall phansi a heart of a servant. But how you charge? Because I'm going to give you charge abazalwane. So we have unikeza command. So xa unikeza uzawudinga ube nenhliziyo yesiqhaka. Inhliziyo engacomplainiyo. Inhliziyo engacomplainiyo. Inhliziyo engangabazi. Let alone complain. Manje inhliziyo yayilwa nawe. Ilwa nawe. Leke nakuqala kwapha benza ukani ministry. Wathi abantu amakhulu amathathu afika alamadlu amathathu. Athi man of God sivile uphumile pha kwecaweni. Oh nivile baphumile pha kwecaweni. Sivile uphumile pha kwecaweni. Kuba siyayiqonda into ohamba nayo. Siyayiqonda ohamba nayo. Sithi sayiba sihambe nawe. Sikuwo nibadalana ngathi ta nihambe nomntana. Yaqonza sithuma isonka yezi. Song. Kanti lo serious. Kuba nithunywe nguThixo uba manize kum okanye. Badala ndelama bathathu. Badala banamakhosikazi. Kanti njena bathi thobe nje nize apha nibathathu. Bebe banize apha nibayi6. Baniza nibathathu. Bathi omnyama uphangela wathi omnye hey yazi isitori nathi okay anoma sisetele nenye meeting man sibone sidibana la xa ndibana nabo ndafumanise kuba bangxamile ngathi ngoba babakhozi bakayofu noma yenzeke le anayi imali apha kum anayi imali apha kum benqonele i-time pha eMasomaleni. Andazi ngokuthatha William now kudiyela apha kula Masomaleni. Take you out of the circle. Ngifika apha banamakhosikazi ke ngoku. Iwani inkosikazi engekhoyo yomnye iphangela.
uthina mkhulu makakhangela umntana dad ngithoka dad miyeke dad umntana miyeke into ebenza kube siza kule meeting ba into ithini bachaza ba man sigqibeko lokuba masihambe nawe ndiyamla ke ingxaki nihamba nami ningaqondanga kakuhle umbono because umbono sebakhike out umbono Hey, over time. umbono sebakhike out sebakhike out and I believe uthathe ixesha naye ukubajonga abazalwane amen ngoba kusondilula akusondilula le ngoba ngumsebenzi can you read James chapter number 1 James chapter number 1 James chapter number 3 verses 1 umbono wabakhika out nataba bayothandaza watatata konje uthandaza tata siyakwazi ngathi ke niyothandaza nizibone embonweni ngoba lento niyibona iqondo bani yayibona aba ku vision lento yayibona ingalibona nini vision ayibona nani makuyothandazwa waxhoma umama latana wathi tata anemva ngino tata uthi tata masiyothandaza andiyazi ukuthi nini ingxabe kangaka ngoba utata uthi ukuthi masiyothandazana sibuyeni ndafonela kwinyanga elandelayo after ndithemba bayothandaza kodwa man of God siyakumema kune service ekho yapha ekhaya elitsha oh no ndiyeza xa ndifika pha ndifika kawuzawubuza into abantu bakubizwa kuthiwe sawucela ke ngoba ibranch ayibe umfundisi engekho abakuzomisa usebe apha elisebe lingazomisa umfundisi engekho omnye wabefundisi kulapho ebengqamile pha kuba ayathatha sapha nawo sakuva thina siqiye tata xa ngisithi kubiza ufani yakhe abe nethole ephakama pha ndathi yabona kuba inikhulule into yoba mandinike ixesha uba niyothandaza nitsho nazibona uba aniphilongi embonweni esizawuxambulisana ekuthuleni. Heart of a servant was not there. Ngoba funeka uyazi apha eku7 akuhanjwa nemizwa yakho. Imizwa yakho ayiconsiderishwa. But uthi kunento ayibonayo engafundisi wena. Have you read that scripture in the Bible about what he said elele? uPetros utheklale kwakhe. Waba nombono kusihlisitya sivele ezulwini. Wathi ejonga kwesasitya wathi no asikwazi thina ngoba sukele ebuncinci bethu asikaze saphatheka ngohlobo lokutya. But the Lord, the Master, commanded him, instructed him to eat. But why is that? What you know? What why is that? What you know? Kanti kunendoda ethandasileyo uthatheleke wayichaphazela esiphipa kwaconsiderishwa umnikelo wayo communicated in the courts of heaven. Ithi iBhayibhile phakathi xa kujongwa indlela anikela ngayo kodwa kujongwa indlela athandaza ngayo abasezulu bazawuresponda. Kanti kunendoda exabileyo elahlekene nenhliziyo yomqaka. Ngoba yazi ulwazi lwakho ngenye ixesha lakwazi ukubhalela. Kanti ese7 ume kwithuba apho khona uvulele amathuba amaninzi ngokuthi kusengenza into wena ongayifuniyo. But as long as bisentandweni yakhe noko wena ungayifuni ngokuthi kaconsiderishi wena
manje ujonge inhlanga lo urejecta ikhona bathi alikwazi ukutya wazobuza uThixo uba ungubani wena ukuba ucekisa izinto ndimo sinotitsha engekho nguye manje lo wayesine izinto asityiwe izinto but the very same person othe yabathi le nto begqothi lapho umpostile senze umzekelo ngalando nayo unikele bikhonikele 5,000 kwathiwa ngomayinikele 200,000 kanti ivoice bikhwela ukuthi ibiyephi ngoba useqoba ngusathane wabili 200 kusathane iyephi voice lebikhwela ukuthi nikela nge-5,000. Now that voice yathi makatye nalo they refuse kanti kumhla kuthathwa la mandate ayojulwa kundoda kwahlangana nayo my god ibheke Damasco iqonda ukuyothutha ibandla kaThixo kanti uThixo usilungiselele umuntu wamqhwaba ngapha ngempama kanti umlungiselela le journey irejectwa ngilonke inhliziyo yakho bayikho kwistage sokuba isetyenzwe ithumeke yevela ucebisa ngamhla ndoda inchange sadla bishop ngiyojika ngokuba ngabe yayiqonda bani uzawuthi ethubeni xa izibheje nje zivela ngokufaniseka umzimba usiyo ngola shape umyeke ndicebisa uba umyeke ngoku mfowethu ngoba uyohlala phansi ubishop wathi ndikunika ithuba lokugqibela uba umyeke ngoku losisi wahlala phansi yathi jini yalefondini zininje ezikhansileke sizamleyo ndiyayibona uba ngiyangethuka ndizawutshintsha ngoku yathi bishop iphakama ntanam ayizokuyeka ngohlala phansi phakama ntanam lo ndihamba naye lo ndiyofa naye lo wathi la mfo xa irejecta kanti uThixo in view unenhlanga nazo athi xa ibhalayo kuchapter number 2 webook of Ephesians uPaul athi ndilibanjwa ireason yokubanjwa bam unini uthi ezobanjwa nje ukuthi ubanjwe because of the Gentiles because there was a man who rejected the call ubazange understand by into lenzwa kuThixo ngalento imbi ngoba kwakhona isikose sethwayo ngoba kuthatha uzala umlotha kule nsimbi engafuneka ngayityile kanti kunento ayicalelwayo ngabaseswini bakunendoda endifuna uye kuyo he-led a heart of a servant sangathobeka ndivuPaul ayicacisa indima yakhe uthi up to this time I was not disobedient to the heavenly vision. There was once a man who was disobedient. That man was Peter. As also akuthixo kwinhlanga, but because of kwasweleka inhliziyo yobuqhaka, uThixo wayicutha la mandate wayoyilahla kuPaul. You need that heart. The heart of a servant. Let it be your prayer as you pray. Let it be your daily prayer that Lord, give me a heart of a servant. Umzekelo kuJesu ithi iBhayibhile pha owathi esesikhundleni sikaNkulunkulu akathi ukulingana kwakhe oku noNkulunkulu oku kulixhoba. Now that you can perform the duties of a pastor, the duties of an evangelist, the duties of a teacher, it doesn't mean because sometimes by the move of the Spirit uyakufaka kwi-office kampostile ukungakuyanga umpostile, you can be confused ke kwasomeko. Then ukuthi wathi ngokungathi unelwe vuthayo uthi wathi ngathi uyabanda manje utata uthi wathi ngokungathi wena uyafudumala ikuphakamise into yokuba ingathi ngokuya sinxiba ikhona ezifanayo ingathi siyalingana, and then kuqale khona apho ukuba uphume kwi-alignment. Ithi akakwenza ixhobo ukulingana kwakhe noThixo, ithi kodwa wathatha ubume bomkhonzi. You need a
heart of a servant. uJesu ungumzekelo omhle. Uthi xa ethetha kuMateyu, fundani kum ngokuba mna ndithobekile. Uthi ndinobulali, ndinobuzeka kade umsindo. That's the subject of the church. uJesu is subject yebandla. Andazi ibandla lifundisa nto xa ngelofundisa uYesu. Ngoba ekugcineni kufuneka uphumele kwela cala unguYesu. Aba bazawusebenza kufuneka basebenze beyazi into yokuba eyona nto efunwayo yi-product. Ohlabelelayo makahlabelele ejonge i-product. Okofayo makakofe yazi uba imiphumela esijongene nayo ukuba sifike kuYesu. kuYesu athi uPaul to present you nifana naye. Our labors is not basitshengani, but our labors is to present you before him, to present you before him, to present you before the Lord. Abanye nexanduva lokuba abazalwane nibenze ukuba babe nguye uYesu. Ndatsho ngepasika ndathi nobantu ba into yamenza uYesu owaseNazaretha uba abe nguYesu wecebo likaThixo ayikuba wayezalelwe eNazaretha, ayikuba emhlophe ngebala, ayikuba ezelwe livirgin, but it was because of the content of his character. Ilanto uthi ngoku nje ukwaze ba nguYesu ngoba lento emenze uYesu waseNazaretha be nguYesu ayikokuba enekhala enje, ayikokutya wayekutya, ayompahla wayenxiba. It was because of isimilo sakhe. So our mandate as ministers, and we will account. That is why it's in James chapter number 3 verses 1. It is because of different on the my God. And it comes to Kafune Utishara or Puma Utisha Puma. Huh? And it comes to the Ubuto, Puma, Puma Udo. So kasifundisa uYesu hapa, uYesu isifundo uphuma ubani? Ngalivela ibandla livele nje ngoba lavelayo. Chapter number 9 we-book of Acts ithi iBhayibhile prophet bathi xa bethuthiswayo belibandla wakwelethu uYesu esezulwini wakhononda wathi Saul, why are you persecuting me? Umbuzo ngubani opersecutwayo? Was it the Lord Jesus or was it the church? uYesu bishop ngela xesha wayesezulwini. uYesu wayesezulwini. uYesu ngela xesha wayeselukile, wayehleli. Kwacaciseka kwathiwa xa liscrutinizwa likhangelwa ibandla laseJerusalem kwafuma seba lisabonwa lilibandla. Ibandla laseJerusalem libonwa linguYesu ngoba siyava kuchapter number 3, chapter number 4, chapter number 5 izinto ababezenza zaziveza uYesu. Elento besethi kuvela uYesu ibandla lalinguye kade laba nguYesu. uYesu liconfirma ngokwakhe. Uthi, why Saul are you persecuting me? Why? Upersecute nini nguYesu ehlele ezulwini? Ibandla laba nguYesu. Funeka usebenze ujonge. Uthi xa ethetha Hebrews chapter number 12 ithi phasiwa phakamise amehlo ethu siwaze
Jobe nje bhuti udlala uJuke. Yesu. Ngoba kufuneka ngumbotshoze, kufuneka ukhuphe ishape yakhe. Nana ngendumiso ohlabele nayo, afuneka uyibotshoze. Afuneka ubotshoze ishape yakhe. Kufuneka ivele ngendumiso yakho. As the prophets prophesies, the prophet prophesied ijonge kuyesu noshumayelayo ushumayela jonge kuye ningambotshozi. Njengoba sandelo si-artist nje akurongwanga hayi. But iculture ebandla namhlanje. Yeah. That is why sinabantu abanje because of akujonge kwenye indawo. Bahlabela bishop bejonge Kwenye indawo. Ela uthi ungaphumi lo hlobo ke. Lingani ibandla namhlanje. Jesus. Nisebenza nijonge ndeke. Hey. Implana nisajonganga ba. Iphathing anisajonganga. Senazenzela into zenu. Apostle. Nicho ngeke. Nizajonga kweli la kuba ngena. Yebo ndawo nizajonga. Ayona nto osibizwe kuyo. Yesu sebenzani nijonge kuYesu. Ngoba useno desire something that the Lord doesn't desire. So ngokuza uhamba ke emotions. You don't consider the Lord anymore. You don't consider how he feels. Ngoba beyazi ba after every ministration. Ndiyaye pha inkosikazi yami iyayazi. Sithi singena pha endlini ndivala icango. Sibambane. Sibuyise ingcebo. Hey. Ba Lord. Hey. Senze ngohlobo. If in any case siyasaveza thina sakuveza. Forgive us. Forgive us. We account. That is why even angalento basibize abantu bizana minister la account a prophet umposi. He will account. You will account. You will account. You will account. You will account. Man, ndifike njani? Hallelujah. James chapter number 3 verse number 1. Dear brothers and sisters, not many of you should become teachers in the church. For we who teach, we be judged more strictly. Hallelujah. Hallelujah. It is not an easy task. It is not just to stand. It is not enough to fast 3 days, 7 days, and then you expect by it is not well. Sometimes you can speak out of emotions. That is why we never all separate imizwa yakho kunelizwi. Learn always. Learn to separate your feelings and emotions when it comes to the word of God. Let the word do its course. Amen. Ilizwe lenzela ukufisa wena kamanje. Ilizwe lenzela ukuthi achieve ipurpose yalo. Bangaxaba befundisa bazawube kwaphilo bangabayithethe because of you. Bangaxakwa into mabayithethe. Kube khona scriptures ngoku emazizinyelo because of now kunamakhwe kwangosisi abalapha kunobhuti abangosisi abalapha.
ngokilizwe kufuneka ngulikekeliswa lingaphumi njengoba libhaliwe ukucwada abaHebrew chapter number 4 verse number 12 ngoba ilizwe was designed ngalandlela ithi pha olibonileyo lime kakuhle prophet uthi pha elalizwe uthi liphilile uthi libukhali nature yakhe alikwazi ukuhlaba ithi lihlaba nasule phakathi komoya nomphefumulo lenzelwe lonto wathi sakulubeka uPeter ithi iBhayibheli bahlabeka ithi hlabeka emveni behlabekile ebhuti ithi bakwalandela umbuzo ba senze njani kakunje senze njani wabe kumele ba likubeka kwela mqondo ilizwe babe lihlabile kwiposition where umuntu usakuzikhangela uthi hayi man ebengalongwanga ubishop ebengalongwanga upostile ebengalongwanga uprofet ebengalongwanga umfundisi lo yenze njani ulenda kuloo ndawo senze njani masha now that ilizwi lisipheculule lasiqhiza lasikhulula noma ndimelane nompostile yenze njani ever since kwabe kobani ngobathetha nje senze njani instead of ba ubuzo ba senze njani bolaza kenza into ilizwi kale kabe ku opposition akakwenza sabonwanya uyaqhubeka elisabonwanya ilizwi ilizwi alifisana alikumasaji ilizwi yakuxosa yakwakha ipurpose yalo yakwakha uthi xa inikeza i-charge kwabase-Efese ku-Acts chapter number 20 verse number 20 uthi baqalele yonke into uPaul sizakla verse ordinary nalo maxesha kwenzela uthi xa zabashiya abadala base-Efese uthi ebashiya nebandla uthi ndinishiya kulo ilizwe akabashiya kumadla amakhulu ukuthi xa ishiba uthi ndinishiya kulo ilizwe lobabalo angoneli kulibeka qha acacise uthi for the word is able to build you up uthi linako the word is able to build you up alikuhlabi nje kuyeke i-purpose is to build you nizakhula njani xa ingathetha unyaniso My God. What you will be judged strictly. See, Leviticus chapter number 16. Oh my God. I'm reading Leviticus chapter number 16. Holy Spirit. Verse number 11. Leviticus 16. Chapter number 11. Listen, you are elaborate for basi ifunde sonke. Sifumene 16. 11. Uthini pha? 16 11. Ukona somfumene okanye umfumenanga sizomisela abantu abathe wafuna ngasihlala sesibanika into eyiyo wathi into eyiyo. My God. The book of Leviticus chapter 16 verse 11. Yes.
Itilena King James. Yes, sir. And Aaron shall bring the bullock of the sin offering, Aaron shall bring. Yes. which is for himself. Which is for himself. Apha kune scenario apha eyenzekayo after abantu bakaIsrael bonile. Yayilityala likaIsrael. Ufuna liqonde kanje into endizawubekwa. Yayilityala likaIsrael. But kunento lefika iaccountile ngaba bantu. Kunento lefika iaccountile ngaba bantu. Wakaxambulisana nabo Moses. I remember ephambana lapha eqonda umthwalo omnintsi apha uMoses esithi asuka manthixo mana abantu bakho nothixo ngabakho. Umhlambi postile uyakufikelelisa kulokona ube frustrated konke thixo akone ngayenzanga. Ndinizamile le ndayizama le ndambiza umprofeti ndambiza umpostile ndambiza umvangeli ndambiza utitshala ndambiza umfundisi ukwenza ibandla lifikeleliswe ekudodeni uphela konke engayenzanga. Aba bantu bakho wathi thixo ngabakho abo bantu. Ningabanga mpostile na Amen. lokuthi lobuya ufikela izinto zakho asoko abantu bakhe kanjani ngabakhe kakade Amen. ngabantu bakhe according to the word ngabantu bakhe. Amen. Jobe sibonile nje abazalwane kuye kwafunwa inkomo. Ndifuna nibangwanise kulesi scripture ndifuna nithelekise obustricta thitha ngabo James. Kuye kufunwa inkomo umpriest. Emva koko kafune pha oh Jesus. Verses number Kafune verses number 15. 15. Verse 15. Leviticus chapter 16, verse 15. Yes, sir. Then shall he kill the goat of the sin offering. That is for the people. Abona abantu benze umonakalo kufuna ibhokwe ekhaya. This is the picture of what is going to happen after wonke nomsebenzi wethu. After judgment. Sema judgment sithi ezinto zawukhera ezinto zawuvela. This is how ministers are going to be judged. This is the scenario, this is the picture. For you, ibhokwe into isibeko. But for a priest, inkomo was required. Ngoba you shall be judged strictly. So Lord abamba ube cautious of indlela osebenza ngayo. Ngeke abamba ufocus enyani kulomuntu. Thothole nje ulakha nje bandla ulakha ujonge kulomuntu. Uthi wathi ngoba apha awufuneka ba umgama ngo2 meter wena wenza u3 meter ujonge pha incwadi. Thothole ubusoka nje isitena sakha siphumi kwalana wenza shoba ifocus yakho ilapho kwenzeka iziphumo zakho zibe zihle. Sithe ngoba anjenjalo ezulwini. Laba abantu bapresente benjengaye. All it will take a heart of a servant. Ungazibhaqi kule meko. Ngoba apha ubona into abantu ba for nina the ministers isibetho sikhulu kunabazalwane. Aba frustrated hayi. Esa lethi seba ndizamuzisa le picture ba yazi ba apha ufika ku comfort zone. Ufika emsebenzini. Ufika emsebenzini. Baza uyeka. Let's read the charge and then I will sit down. Amen. Oh my God. Check
chapter number 2 Corinthians chapter 2 Timothy chapter number 4. I will read. I won't preach. Because I'm really 1 o'clock when I'm Zafuna nje wathi manje ucacisa senabila kokuthetha. Thank you so much. Kalumzu sifumene. Ufuna uyazi ba uyaleza ebantwini. Umpostoli uzakuyaleza aphuma. Umpostoli uzakuyaleza aphuma bakuyaleza wena. Ndiza bithemta la nto yokuba uyalezwe ngebandla. Uthi xa ethetha uJohn ethetha ngoJesu. After uJesu embaptizile wamgqiba wahamba wasebenza. Uthe esasebenza kwabakho abafundi bakaJohana bathi man simbonile lo kungakudalanga ubumisile apha ubumphakamisa apha. Abanye babazalwane bakho bamkile. Bawulafu. Sakubona? Ebezokhaleza bako. And then azothi uJohn bahaka lo. Niyakhumbula muzinchazela ngalamfu bawufika kwakhe. Mina fike ngihlile mina lami. Ngibenyukile. But kune statement asithethayo phaka ku verses number 26. Sizawuyabona kule verse ethetha ngayo. Oh yabona kumshumayeli. Ziyangihlaza ngoba zinantsisa. Praise God. Amen. And they came unto John and said unto him, Rabbi, he that was with thee beyond Jordan, to whom thou bearest witness, behold, the same baptizeth, and all men come to him. John answered and said, a man can receive nothing except it be given him from heaven. Let me read it again. A man can receive nothing. How many that received nothing? But that's what I mean. I'm about to do it. But they received nothing. The nothing can hold the crusade to about 3,000. The nothing. Oh, it is my prayer that I'm getting nothing. May you receive from heaven. Oh, may you receive from heaven. For many received nothing. They received, but they received nothing. I thought I'm going to buy for men. Are you going to buy for men? Buy for men? Are you going to buy for men? Are you going to know? I pray that something that is from heaven. They receive something from heaven, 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 from heaven. Oh, I'm sensing it. I got this house from heaven. This house from heaven, from heaven. Oh, this house from heaven. You won't receive nothing. You won't receive nothing. Oh, I assure you, today you will receive something. You will receive something, not nothing. You will receive something. You will receive something, not nothing, but something. Hey. Oh, you will receive something. I somebody know that. Baba call it a man of they will witness. They will witness here. They will witness here. Hey! You will receive something. You will receive something.
said a man can receive nothing except it is given him from heaven. Ye yourselves bear me witness that I said I am not the Christ, but that I am sent before him. You are sent before him. Uyabuya. Umakoti wakhe lo. Uyabuya. He that had a bride is the bridegroom. As a minister of uyazi ba uyi bride groom. Uyi bridegroom. Bride groom. Because of ministerial hapa as umpostile ministerial. You will do is the postile senzayo. So funeka ube nayo le awareness lobani ba you are a bridegroom. By the friend of the bridegroom, which sendeth and heareth him, rejoice greatly because the bridegroom's voice. This my joy, therefore is fulfilled. Let me read it again. He that had the bride is the bridegroom, but the friend of the bridegroom, which standeth, which standeth, not only standeth and heareth him, standeth, heareth him, heareth. From the family, the voice yake. Standeth and heareth him. Your joy will be found there. When usima ukwazi futhi nokuba umlalelo ungabe kuscenario abakhoba kuyo Aaron. I don't wish that scenario for anyone. Bakhona indoda yayimile imthungu akazanayo. uAaron wayekwe situation enzima. Ngoba kwakufuneke emamele uThixo from omnye umuntu. uThixo uthetha noMose and then from Mose yadlula kuAaron. uAaron ayise ebantwini. I don't wish that for you. Ngoba xa kufuneka umpresentile uzawukwakha ithole legolide. Sengekho lo bemane kuhlebeza. Athi it xa abantu besithi okay we had enough. Can present him. Just bring him that to see. We had enough of him. Can you present him? Ungamveza. Ngoba athi kusanele lo mfoko ujale nyuke entabeni bekunini ngoko. Silindele naye apha sathi sipindelele nini. Bachaza indaba ibadla liyachaza indaba. Kunini ngoko bethe uyabuya. Udala ngoko. Kunokuba aveze uThixo lo abantu kufuneka bebingelele kuye. Wathana amacici abakubo wathana zonke izinto wathana yizo zonke into bengazayo wakha ithole legolide wathi nangu uThixo wanikhupha. Standard and hearing him. Amen. Fake is very uThixo. Venimfe. And in the house for let us make we umpriest uyama unandawo amakuyo umpriest apho khona avizinto sasa ngumagale wayemile uZikaria bebe ngobabili endaweni amakuyo kodwa kukhona ngavanganto wabekhona bamile ngobabili endaweni yokuluma. Ime nifuna nimile kuye nime kuikamiwa kuyesu kamiwa uthi noma nibe compromise umeke uthi ndime kuye uthi sihamba kuye. Whenever you decide to move within the parameters of the Lord Jesus. Stand in the Lord. Uthi Paul stand in
stand. Suwachazela, stand. Suphithizela, stand in the Lord. In other words, take the advantage of what the Lord has done on your behalf. Stand in that reality, stand in that truth. Stand. Act on his behalf. Ubaba bebeza uphilisa. Ubaba bebeza ukhulula. Ubaba bebeza unikela. Enza nathi uyeso beza uyenza. Stand in the Lord. Stand. Judge. Wabeza uthatha. Singamuntu kunye apha sekuba into engekhoyo. Ayithuki le apha nginceda kuba umuntu kunye akukho. Kuthini? Mama? Kuyeke kudibanisa. Abalela. Yonke irisayithwa i-compromise. Yesu beza kufaka isembe Nemkhumbule phambana apha ePopane efika apha kunani sondini. Ngiyakhumbula. Wafika apha wathini? Wathi glory to God. Wathi bafara God. Wafika apha waphambana. Ithi iBhayibhile apha wabatshwatyusha. Wathi nyananisa endlini kabawo. Nyananisa niyenza indlu kabawo. Izona ziqombo zakhe ngo. Niyashishina apha ngaphakathi. Christ. Let me just say to them, take my seat in the name of Jesus. I'm being serious. Because the problem in abantu afuna understand ba uyi bridegroom andifuna kwenzeka incident yakhe yenzeka kuSamson. Noma mandize kusiscript ufuna uzazi ba wena ubambele enye indoda. Wake lobole uSamson. Kwabizwa iyayiqonda msana. Bayidlela nibiza ngayo. Akomba abancube ezinensika. Abancube. Ukazi yapha kwabo qhayi. Into uzobeka usazobeka hayi beka nto. Yemandla abantu bawutsasa enzima kanjani? Mfowabo usemntu kangakanani mfowabo? Hayi xa besikolo sizobeka bawukho serious abujika. Funeka uye uzazi ba nyanyani pha usebenzile. Yeah. Ungathi uyabuya. Kunamaxhoba ondiyabuya. Hayi usaphila sibuye siyabuya. Yozinyana nowaphi wona igqitha. Okongo ebuya ngo. Wayihlawula yonke inhlawulo. Xa ebuya wabuya kuthiwa kuyisezali ba ingathi ngikuthanda lo mncane because lo wakho sinike ibridegroom. Lo wakho sengenwe ibridegroom. Nokho manje lo mncane lokuyambona ba nawe uhleli seshiba ukho seshiba yebo engathi ungcono kunalo wena ubuzomthatha. Xa ifika uhambile. Umbuzo, what kind of a bridegroom was that man? Ithi iBhayibhile wabhobhana uSamson. Ekubhobhaneni kwakhe because ebefuna lo ebengafuni lo amnikwayo. Lo amhlawuleleyo uhlawulelwe lo unikwe. Ethi ntoni bridegroom ngesixhosa? Lamfoma nawe mana xa ushada. But the first course it's fine. It's fine. Kodwa khona lamfo. By best man. Yes. Lamfo. Best man yakhe yathatha inkosikazi yakhe. Emhlawulele emenzela yonke into. Athi uphoqa thetha ningobenu nathengwa ngexabiso. But
the bridegroom decided to take Samson's wife, and then we expect to Samson, and the man was furious. The anger, the anger, why chabalalisa amaFilisti? Ufuna uyazi bathi ukuza umapha ume njengebridegroom, ungazisebenzeli enkosikazi yomuntu, ungazenzeli emfazini womuntu. Ungenzi noma kanjani ngumfazi womuntu lo. Ayijudge into abantu be careful. Umhlambi kaThixo wazi lobona na yena. Lelakhe igazi. Hey. Jesus. Take it. Utophalani nomhlambi lo uThixo uyaleze nizobe niyaleze umhlambi. You need to be careful. You have to be careful. Uyabuya uniyalezile. Uyabuya. Amen. Ngigadi baningayixhaphazi ngumfazi womuntu lo. Ngumfazi womuntu lo. Amen. Bani careful salithetha. Hey. Salithetha nomhlambi kaThixo bani careful. Yeah. Amen. Bani careful. Uyazi umdawu egunya uphelelaphi. Amen. Ukwazi umdawu epower uphelelaphi. Yeah. Awungomyeni uyibridegroom. Amen. And your joy will be found in your standing. Amen. And in your head. Hey. Jesus. Let me read it and then sit down. I won't go any further. Chapter number 4 verses. From verse number 1. I charge thee. Timothy chapter number 2 Timothy chapter number 4. I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing, and his kingdom. Preach the word. Preach the word. Be instant in season, out of season. Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. Many by chinchilla, I don't know because I don't know the party. Preach the word. Preach the word. This is the work of evangelism. Be instant in season, out of season. Reprove, rebuke. That's a pastoral duty. Exhort with all long suffering and doctrine. That is the teacher within you. Down. Nyabona naniba flexigency. Amen. That's why Shilo kuta you comfort zone. Awufika ngapho kubhalele khona. There's more to come. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. I know teacher about within. Make sure that when stand and hear. And they shall turn away their ears from the truth and shall back over. Amen. Amen. And they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables. But watch thou in all things, endure affliction. Endure afflictions. Do the work of an evangelist. Make full proof
of thy ministry. That I won't do anything. Taking by if again. Praise God. That is my charge Amen. to you. Praise God forevermore. Athi la ithetha uPaul athi nizigade kwakunye nomhlabi uThixo animisileyo phambi kwakho, nizawumiswa phambi komhlabi nizigade. So which is your walk, your character, your behavior should come engqondweni yakho. Amen. So kufuneka uyazi into uba umpresent uThixo, kufuneka ume njengomzekelo kubantu uba uYesu unjani, bengamazanga bengambonanga kodwa bambone kuwe, babone nawe uhamba Iyahamba. Hayi. bathi no uyalandeleka lo mntu, Hayi. lo mntu ndingamlandela. Lo mntu ndingamlandela. Ke bava nabanye bathi bathi basho bathi ngekuba siyakulandela manje. Shona ikhumsha kakhulu kwecaweni. Yayeva. Because umbuzo no ayintoni bayilandela xa cabe okay which is abalandeli into endithethayo. Xa besithi engxakini nekhumsha kakhulu manje bayicaweni. Qonda okay. Ayikho kuthetha ukuba kulandelayo. There's something else abanye bamba bathi bendinokulandela. Yeah. Good Iyahamba. Lord bless you. Praise God. Clap hands to Jesus. Praise the Lord. Wow, you can sit down. My God. I am going to call ababantu bathathu. There will be my helping hands